Xefe Estadu José Ramos Horta partisipa selebrasaun aniversáriu loron fundasaun Repúblika Populár Xina ba dala 74 tinan ne'e. Serimónia ne'e rasik realiza iha Embaixada Xina, Praia dos Coqueiros, Dili, kinta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan ne'e. Prezidente Repúblika iha nia diskursu fó parabéns ba populár Xina nia loron nasionál ba dala 74. No Xina mós nu'udar membru permanente ida husi Konsellu Seguransa Nasoins Unidas, ne'ebé hetan apoiu ba direitu povu, populasaun independénsia nian. Repúblika Populár Xina mós sai nasaun ida ne'ebé estabelese relasaun diplomátika iha loron ida husi restaurasaun independénsia simulasaun nian. National Day of the People's Republic of China. I'm delighted to extend my warmest congratulations and best wishes. History relates, tell us that interest in the sandalwood trading guided the Chinese traders to the shores of the island of Timor long before the European missionaries and traders ventured to this side of the world. So people-to-people contact between Timor and China dates back to that time. And in 18th century, the island welcomed the first Chinese settlement. For centuries, the Chinese community has intertwined peacefully and harmoniously with the local population. Reportajen Sirli Araújo, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.